hotá iínoré fúniyoré bicí amól gorá foribó, oñól gorá foribó. Fottí uggúa Ruáingga zatir matár dhemagor mazé hotá iín gola foribó. Ki hotá hoilé, foóila lombóror mazé añára Ruáinggar torfóttu zibá uggúa Bangladecór kemor zobinor mazé asé, uggúa Dil Muhammod bóli hoiyóre. Íte ekkán ofís bañder, aññí fura Ruáinggar yiánor hókkor uore dabi goríyum. Íte ofís bañder de yiánor mazé bicí hóti asé. Yián kiyólla bañder hoilé, íte uggúa boro boro uggúa NSI yó tar loiyóre át asé. Itaré di feçáiye dé ekmattoro Arkanottú, itaré di feçáiye dé Moge thiañ diyoré e Ruáinggaré deportation goríbolla bóliyoré asé Mogor átot. E Ruáingga iín Mogor átor mazé tulí dibolla itaré di feçáiye dé. Yar baade eçé di feçáile, zodi Ruáingga zedún niki Bangladecór zobinor mazé añára Ruáingga zati ókkol asó, onoráttu itará dhada magibó, honíkiye dhada nodibá, honíkiye dhokument nodibá itaráre. Hotá buijjó né? Ar Ruáingga 34cán kemor maincóttu yián hók bone fura Ruáinggar. Zodi itaráre dhada diyó, itarár hotár maiddome zodi tuáñra zodi deportation ó, tuáñrár kuál tuáñra façi felaibá, nafor doijjar mazé sirin masór holla báccil de iín, yar iín baade aró dhobol bácibó de yián onorá mani loiyó. Ek lak ek lak manúic loizon mani Ruáingga zati ibáre hótom gorí felon. Hotá buijjó niya? Étolla fura Ruáingga zedún kemor mazé asó, beggúnottú miliyoré, ite eçé hoçé ofís bañder de yián. Ofís yiánoré báñgi feló. Ar itaré Ruáinggar namor mazé tái no fare de endilla. Ar Ruáinggar thalot tái no fare de endilla gorí feló itaré. Hotá buijjó niya? Yar baade, yiántu aññí arekkán hotá hoiyúm. Zeto zoilla guruf ókkol asó, ekkán kupuniya báfe ekkán hóbor faa giyé, Nobisínna taráre yó dóribo de endilla ekkán fugaram faa giyé. Étolla hoiddé, añára Ruáingga zatittú yián kiyal gorá foribó, hár uggúa Ruáingga zati. Duniyaiye zodi Bormár terrorist zibá Mog bagi asé, itaré zodi Arkanor government banaiyóre zodi mani loiyé de óile, ér bútore añára Ruáinggar ziún niki átiyar dóijje de tim ókkol asé, taráre yó mani luwa foittó government hísabe. Hotá buijjó niya? Tóile duni zatottú zodi loiyóre zodi milaiyóre zodi government banaiyóre zodi ham yián goittó bóli, tóile íbar mazé ekká honó ekkán cíddantot za zaitó de. Ya añárar unoré mani no lo, ya ki goijjé, utaráre loiyóre zasé, yián surha báfe ham goijjé de yián, yiánor ekkán ki faa giyé, hóbor faa giyé. Étolla fura Ruáingga zatiré hotá yián hoiyúm, onorá iínoré gom gorí todonto goró, gom gorí lela goró. Yar baade Bangladecór zobinot zibá UN or High Commissioner zibá niki accíl, ibáye hotá ziín hoói giyé, hotá iín beggílin Mogor feláin loiyóre hoiyé hotá. 1 lak manúic agottú zaiyóre Arkanor zobinor mazé id fori faribó en hoiyé de yián ekkán mosola hotá asé. Hotá buijjó niya? Étolla hoiddé gom gorí iínoré lela gorá foribó. Onorá zodi iínor hotá maiddome zodi onorá zodi zoódde óile, onorár kuál, onorár kuál, onorá façi felaibá. Allar waste onorá iínor fáñdot foriyóre onorá Arkanor zobinor mazé honó ekkán dhokument sára zaibolla razi no óiyo. Kiyólla hoilé iín bicí borof felailé kélar. Kiyólla hoilé iín bicí duróttu feñsibá lagaiyé. Ehón Mog bagi loiyóre India loi uggúa. Toi éçe bútore arekkán hotá hoó zadde, añára Ruáingattú adde Bangladecór pablikóttu ziín niki onorá cánti gorí táibolla soór, onorá decóre azad goríyoré, onorá ziyán niki dec banaiyóre, ziyán niki cánti gorí táibolla soór, yiánoré abar ocántir mazé aibó de yián dahá zar. Kiyólla hoilé ehón Ottú ottú zodi Indiyar loi zodi hóraf daháileyo, bútore bútore ham soler de yián dahá zar. Toi kiyólla hoilé ehón bondoror mazé bonnú aiyér, yíanolla bóliyore de asé ehón bicí ki óigiyoi, bebacá bondó óigiyoi. Toi Ruáingaré deportation gorón mani Mogór átot tulí don mani ki, ibá uggúa códori lait. 1 lak nibó, abar maribó, izorot goríbo, hín hodin bebacá. Etólla hoódde ki, endilla ar duk no fán, ar giya no fán, óileó mora, noóileó mora, ekkubare ki gorá foribó onorátti? Onorár rait onorátti luwa foribó, onorár sikiuriti onoráttu luwa foribó, onoráttu mojjut gorí tíya foribó. Etólla bóliyore onorá ze zentú faro entú onorá mojjut gorí tíyaibolla bóli kucíc goró. Iín kufuniya báfe tará hotá salaiyé, salai baade tará ham iín goijjé. Etólla bóliyore aññí fura Ruáinga zatiré hotá yián hoiyúm, zetódin foijjonto tuáñrár hókkor zibá néki Bangladecór zobinor mazé dhakiyóre baade gólai feláiye, ibá zetódin foijjonto tuáñrár átot no aiyé, etódin foijjonto tuáñra ki goríba? Andolon bon no goríba, andolon barát tákiba de. Ar Arkánor bútore yó zeto dhoilla guruf asó, beggún miliyóre onoráre aññí hoóidde hotá iín zodi onorá zodi no fúnodde óile, onorár kuál onorá fáçi felaiba, onorár mot onorá nize kini loiba de. Etólla bóliyore onoráre aññí úciyar gorí dir, onoráre honó hálotor mazé muúmikká zaito no dibó, honó hálotor mazé muúmikká uçí tuáñráre basi táito no dibó. Etólla bóliyore aññí fura Ruáinga zatir zedún néki guruf ókkol asé, iínoré dhibát gorí no hoóir aññí. Hotá yián aññí hoitó saidde hondilla hoilé, zuún néki zedún guruf asó beggún miliyóre ekkattá óiyore nizor raitolla, nizor hókolla meénnot gorí, ham goríyore nizor rait loibolla kucíc goró. Dhibát no goijjó. Dhibát goillé tuáñra ze basi tákiyóre, zodi añára basi tákiyum en hoiyóre tuáñra hotá dóriyóre dú hát foriyóre ham goríba, kintu tuáñra zano no táibo. Ehón feláin íbar mazé aiccé dé. Hotá buijjó niya? Etólla Ruáinga ibá honó hálotor mazé basai no raibó. Néki UN or Ruáinga ibá céc gorí félaibo de yián dahá. Antonio Guterres accíl. Yar age lóti Amir sáb taráre dóri raikké. Dóri rakiyóre tará gofuniya bábe hotá hoói baade Bangladecór kemot zaiyóre tuáñrare cántana diyé, kintu Dhaktor Yunusor honó hotá honó hosúri nái. Antonio Guterres zibá asé, ibáye hotá Inglicor mazé hoiyé, onoráre Dhaktor Yunuse hotá buzái diyé. Hotá buijjó niya? Toi ibáttu baiddó óiyore gorá foijjé hammán, kintu ibáre baiddó gorí goráiye hammán. Onorá fura Ruáinga zatittú hotá yián buzá foribó. Baiddó goríyore goráiye. Etólla bóliyore toi iín fura Ruáinga dóngcor fótot zaibólla bóliyore goráiye diya. Etólla bóliyore ziníccán itará Mog loiyóre miliyóre fura Ruáingare deportation gorí no faribó de yíanolla bóli ham yián goráiye dé. Ataullaré dóron mani ítare dóri felailé fura Ruáinga ki goríbo? Deportation gorí faribó. Etólla hoóidde ki, Ataulla honó commander noó. Main commander óilde Arkanor zobinor bútore. Zibá fight goré íbaré hoóde commander. Toi etólla hoóidde ki, hom edde nái, zeto to baredde. Bangladecór governmente Ekzonoré dóriyóre, duizonoré dóri, tinzonoré dóriyóre homai faijjé dé honó asé né? Nái. Kintu dóijje, bála hotá. Kintu Arkánor zobinor mazé asé dé iín keén goríbo? Uún dé honó dóri nofaribó, uún dé honó giya gorí nofaribó. Etólla fura Ruáingga zatittú iínoré kiyál gorá foribó. Toi eçé Dilmar moiddé ziín ham gorér, Dilmar moiddé sail loiyóre, eçé baáror sail loiyóre, Mog bagir sail loiyóre uggúa. Mog bagiye kessú moliyain hodúnoré bíraiyóre sáte kessú leccár der, kintu bútore bútore ham hubá salai féler. Etólla bóliyóre 36cán kemor maincóttu iínoré foló gorá foribó. Tuáñrar cánti, tuáñrar bútore, tuáñrar ocántir bútore tuáñrar cánti aitó nodé din tuáñrar bútore manúic eçé asé. Gom gorí kiyál gorá foribó. Hotá buijjó niya? Fura duniya yíanor mazé añárálla honó bisar nái, añárálla honó sára nái, añárálla honó kessú nái. Buijjó né? Iín sail hontú gúri aiccé, aññí báñgiyóre nohoóir, onoráttu buzá foribó añáre tháre. Bicí duróttu gúriyóre aiccé, bicí uoror ár loiyóre aiccé sail iín. Fura Ruáingga dóngcor fotót. Hotá iín hoóidde, iín zodi onorá dhemagot nogólaiyóre zodi ham goródde óile, e Dilmar moiddé feláinot zodi foijjó dé óile, fura Ruáingga dóngco ói zaiboi diya nái, 100% garanti diyóre hoiyúm, onorá dóngco ói zaibagói. Buijjó né? Itará ofís bañdíbolla, ite iín pawar faiyé hóntu. Foóila cúrur mazé yían todonto goró age. Honikiyóre ofís bañdíto noder, itará ofís bañdíbolla, dipaticón goríbolla, ofís bañdíbolla pawar faiyé hóntu. Yían todonto goillé mottor fura góthona beggín uçí aibó. Hotá buijjó niya? Etólla aññí fura Ruáinggare yían úciyar gorí dir, onorá iínoré todonto goró. Ar noóile tuáñra dóngcor fotót zaibagói de yían, tuáñrálla honó rehái nái ar. Etólla aijjó thaim asé. Aijjó thaim asé, aññí barbar hoót así, fura Ruáingga maçót lami zoogói. Onorá aijjó foijjonto maçót nolamodde dahá zar. Kessú kessú manúic lamilíyo ar kessú kessú manúic nolamodde dahá zar. Etólla hoóidde fura Ruáingga maçót lamo. Iín hodin nathok sáñziyóre kemor mazé cántana dito aiyón, kemor mazé leccár dito aiyón, iín eçé bútore boro uggúa sail, boro uggúa feláin, boro uggúa kula kelaiyé eçé. Hotá buijjó niya? Etólla hoóidde ki, hár uggúa komandar úciyar. Nobisonor yó dóribolla endilla fugaram Nil Muhammodor fokkóttu sail soler. E Nobison, tor manúice tor fúañra asé hoódde fúnir. ARSAr manúice tor fúañra asé hoódde fúnir. Tuáñra ki gorór? Há? Tuáñra ki gorór? Há? Zodi hotá iín zodi hoiyí de, iín zodi tuáñrar hanot zodi nogólodde óile, tuáñra zodi hotá iín nomanodde óile, tuáñra olfo thaimor mazé tuáñrar holla, tuáñrar zan, tuáñrar garanti di zaiboi de, yián garanti tuáñra faiba. Kiyá? Endilla boro sail loiyóre kulaiba kelaiyé de etólla. Hotá buijjó niya? Etólla agottú honnúa dóri felaiyé? Tuáñrar matá dóri felaiyé. Fura Ruáingga zedún niki asé, fura Ruáinggar zedún niki komandar ókkol asé, zedún niki giya ókkol asé, inor matá honnúa? Onorá báfi saiyó né? Onorá kintu íballa sinta nogoillíyo, íballa nobáfilíyo, kintu íbaye tuáñralla báiffe. Tuáñra íballoi ducmoni goillíyo, tuáñra íbar manúic mari félailíyo, kintu íbaye tuáñralla báfi giyé, tuáñralla ham gorí giyé, tuáñralla íba hásor no raké. Óine? Hásor no raké. Bái ekkán bidiyó mazé hoói diyé de fúno, fúno. Tuáñra yá añárar bái.